Yo pesoal, antis di kumesa N kre da un freestyle N sta li na bera mar di Tarrafal Munta algen ta da so mau fala, aguenta Alvês N ta panha un karta pa N skrebe ma ka ta da-m koraji pamodi dja N perde xintidu Kusa ki N prende ku Xibinhu N ka kese fepu pamodi gosi ti lobu sta gordu Ami propi N ten medu del N sta li nu ki N gosta mas parti ma sabi di mundu Li ten koku d'agu, ten agu-l koku Não, é mais bom da. Ei, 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 ei. Li ki N nase, li ki N prende anda, li ki N prende nada, li ki N prende kusas ki N ka devia prendeba. Má li tanbe ki N prende ngana pexi, pamodi N sabe ma pexi é sabidu, má mi tanbe N ka fika pa tras, pamodi mi tanbe mi é akuáriu. Ami é akuáriu, tudu limária di mundu ki ten gana di sta na agu ta vive dentu di mi. N sta li pa N ben mostra-bu kusa sábi, pa N ben fla kusa ki ti oxi ki N ka fla. Ken ki ta graba, ta graba, ken ki ta xatia, ta xatia. So N sabe ma, ah, arma ka ta mata alma, ah, si bo bu sta armadu en bon, ami N sta almadu en bon. Oh no. Ei, nha povu, ten kusa ki N ka ta ntende Ami N ka sabe si é mi ki é bakan Ô se stória ki sta mal kontadu Aian. Ora viva pessoal, ora viva! Nhos seja bem-vindo a esse canal. Nha nome é Anilton Levy e hoje nu tem um convidado especial, Princesito. Um ano depois de fazer o convite, ele está ali de nha lado. Nhu da-m benson. Deus libra-u di pigu, mante-u un jóven saudável. Amén. Nes mundu li, ken ki ta da-u benson más sábi? É a Martina ta da-m bon bensu, ki é prima irmon di mamá, e ki é partera, e ta tra finadu, e ta fase ramedi di madri. Grasa a Deus, dja sta mudjer grandi, ma inda sta biba. Ta da-m bensu sábi tanbe. Titia Maria tanbe, di titiu Arnesti, tanbe ta da-m bon bensu. Parteiras. Parteiras tevi un grandi inpurtánsia na Kabu Verdi, ki oji valoris ki es tevi ka é tãu rekonhesidu ô jerason atual ka mutu konxe asi. Kual ki foi ses inpurtánsia na altura undi ki ka tinha, N pode fla, ospital pa kudiba kes pesoas ki staba na períodu di partu? Bon, partera tinha más di un funson na nos sosiedadi. É kes é ka éra sô partera, mas tanbê es éra mudjer ki ta konfidensiada kusas. Pur izénplu, ta ten mudjer ki ta sta prenha, má é mudjer soltera, el ta abri se ta parse prenha, ka ta sabia di kenha ki é pai. I na kel altura, un bês mudjer ta prenhaba ka ta fla ken ki é pai, pamodi alvês kel ómi ki é pai di se fidju é kasadu. Pa ivita siparason di kel família, el ta fika bóka musés. El ka ta fla nungen ken ki é pai, a non ser partera. Nton, es kuza di traison dja dura ki sta na mundu? Nau, é ka traison. É ka traison. Traison é óra ku fla un algen ma bu ta mante fiel ku ka mante. Si bu ka fla, é ka traison. É otus envolvimentu. Ka sima, relason ten várius nível, nível i várius konprimisu. Agó, pur izénplu, pur isu ki ti inda, na sértus lugar, gósi ka txeu, má un bês, anti di dos algen kasaba, ta bada na partera ta perguntadu, Ana ku Diminginhu pode kasa? Se fla nau, nen ka ta perguntadu. Pamodi alvês Ana ku Diminginhu pode ser ki éra armun, má ningen ka sabe, pamodi el ka fla ningen ken ki é pai di se mininu. Ba ta ntende? Nton ta perguntadu normalmenti partera si kes dos algen pode kasa, pamodi dja kustuma armun ku armun kre kunpanheru dja kasaba dja, Deus paga partera. Nton sta bon, partera é senpri inportanti na kel altura nton. Ka so na kel altura, ti gosi. Mi N konxe un partera ki é bon, ton bon ki alguns médiku pode ti ba prende algun kusa ku el. Ael el ta rabida mininu na bariga. Ô seja, ten mudjer ki ti sertus dia Si fetu ka rabida kabé pa baxu, pa ivita konplikason e ta fasedu sezariana, pamodi nasi e na sentidu kontrariu di pol pa palua, ta fladu ma e bon ma e ok nasi. Nton el, nha Lora pur izenplu, la di Txadinha, avó di nhas mininus, e ta panha se setil purga e kori mudjel na bariga, e rabida mininu dentu bariga e poi mandisa ta fla kabesa na nasidor mudjel ta txiga ta pari flé sima kabra. Ba ta ntende? N ta lenbra un episodiu di un fidju di sel, un fidju fémia ki sta pa tenba fidju na ospital, es manda-l rekadu ma ta fasedu sezariana. Na si linguajen, el fla, N-n-n, ami disgrasiadu ka ta mata nha mininu. E toma si, e la si pé, e ranka pa pa ospital. E bai, e rabida mininu, e pô na nasidor. Izatu. Pessoal, li sin nu sta ta prende un poku kuriosidadi sobri partera li ku Princezito, omi di múzika, di poezia. Ken ki é Princezito? Kel dja é nhos ki ta fla. Ami é un simplis tokador, un kasador di puema, un piskador di inspirason. Agora ami é un argen la, un disgrasiadu al mundu. Disgrasiadu non pamo mi é, ma pamodi distinu di mundu ki torna-m si. Xeiu di difeitus, di eru, N ta kumete eru tudu santu dia, N ta peka. Bu éra txeu trakinu na infánsia? Nau. Ma bu ka ta paraba na kasa? Ah, kel gó nau. Inda kel dia ki nase, ningen ka nase. Úniku kriatura ki nase éra sô eu. O céu estava azul celeste. O mar estava cheinho e derramava. Eu me lembro como se fosse agora, quando eu nasci. Cortaram meu umbigo com uma tesoura ferrujada. Queimaram meu umbigo com cachaça das mais piores. Até ainda me arde o umbigo por causa disso. É por isso que de vez em quando sinto a necessidade de molhar o bico. N kria ku kel idukason tradisional di kauverdianu di ki mai ku pai ta fla ma ten ki ruspeta algen grandi, ma ka debe ser salbaxu, ma ka debe koba, ma debe toma bensu, ma debe studa pa ser argen na futuru. So li ki es fadja, ma du restu tudu ok. Falandu li si na studu, Princesito pasa si maior fazi akademiku na Kuba. Tive la serka di 8 anu e ka foi so studu mas tanbe e djuda e evolui alguns projetu, staba metidu na alguns projetus kulturais la na na Kuba. Es atrevimentu ou isu bu bai ku el di Kau Verdi ou bu kresci ku el, bu kria bu krial na na Kuba? Ami N ta atxa ma algen ta nase, sima ta fladu, bu ta nase ku bus kusas konformi bu ba ta dizenvolve bu pode atxa sorti di kontinua bu kaminhu ô bu disvia. Mi N atxa sorti di kunpri nha sonhu, sonhu di mininu. N bai pa Kuba ku 14 anu di idadi. Dja N tinha noson di kuzê ki é Kuba, nha irmon dja sta la, Máriu dja staba la, Máriu Lúsiu dja staba la 3 anu antis di mi, kantu N bai N atxa-l la tanbê, N tinha noson kuzê ki é Kuba, dja N odjaba monti litratu pustal, dja N sa ta leba algun livru na kubanu, na spanhol, e ka panha-m konpletamenti nsodadu. Má la na Kuba kantu N txiga, kómu dja N staba li na skóla dja N kumesa ta fazeba poezia, ta diklama, ta faseba tiatu li na Tarrafal, N txiga la ku noson di kultura, nton N atxa tudu kondisons pa N sigi. Dja N sigi ta fase tiatu, nu kria grupu di dansa, nu tinha un grupu, un tereru ki tinha minis di tudu ilha, nu ta ba ta inxinaba kunpanheru. Mi N ka sabeba kolá Sanjon, N tinha un noson di tanboru ki N obiba, N ta ba ta toka, mesmu ki rapasinhus ka se toka, es ta fla, nau, kel parti li é si, es ta fla-m ku boka, N ba ta fase, alguns ta tokaba. Nton, nos grupu kultural ta badjaba kolá Sanjon. Ta badjaba mazurka, ta badjaba funaná, ta badjaba batuku. Ba ta ntende? Nton, e kes kuza li ka kai-m di séu, N ka kontra ku el gosi. Desdi mininu, grasa a Deus, N. Expresons kulturais ki bu tenta desdi muitu tenpu mante nel i pa fortifika. Nu sabe ma bu spanta Parki 5 di Julhu ku Finanson. ki foi momentu ki bu revela dipôs ki bu ba pa praia, mas é kuzas ki bu sai ku el la di Monteria djuntu ku Bibinha Cabral. Ken ki foi Bibinha Cabral na bu na bu vida? Bon, Bibinha Cabral N konxe-l N ta atxa ma N teneba más o menu un seti un oitu anu pa la, ma el ta viveba na Koral di Baxu. Koral di Baxu é kel rubera li. Si nu bai tipu 3 kilómetru pa riba, nu ta da dentu Koral di Baxu. E ta viveba la, ma kes últimu anu di se vida na téra, e ben vive li na vila, na Monteria, atras di nos kasa. Nton e ta pasaba, se kaminhu éra dianti di nos parapetu. E ta pasaba tudu dia pa e binha mangi, pidi azimóla, e éra mudjer grandi, ta viveba el sô ku un fidju duenti. N ta tomaba el bensu. E ta da-m kel bensu sábi, kunpridu. Óra ki N fla, Nha ben ben se binha, anju bu guarda santu nomi, nha filha Maria ta anda bu kunpanha, Deus librau di boka pekador, Deus dau un namorada, oki pa faseu kili ki kel otu, inda bu ka da ningen tapa ta tuna txon pa leba pa koba di segredu, pa meti Santiagu dentu bara pinedu. N ta fikaba kontenti, oh mudjer grandi, beja, boka spertu si. Nton mi nha bibinha N fika ta sperau ke ta rabira pa N toma mas un bensu. I dipôs N ta ba botá lixu na kobon di Mióda. El ta mora pértu di un kobon sóna, ki nu ta fla kobon sóna, di un kobon. Ó ki N ta rabidá, N ta pará pa la. El gostá di mininu. Ó ki nu bai, el ta da nos uns fidjós ki el ta faseba, el ta inventá kumida. El tanbe, N ta atxá ngrasadu ma el ta bistiba pinton, el ta fai pinton ropa na ténpu friu, pa pinton ka móre. El ta fla pinton di janeru, ma i friu ta magrisi i pinton. Nton, nu ta atxá kel kusa bunitu. Nton, N ba ta prende ku el. I N ba ta rabenda, N ba ta obi-l na na argun batuku, ta ki N prende kanta afinason tambi. Munti argen ta fla ma mi dja N sta bedju ma N ka pode kanta hip hop Mas fika ta sabe ma afinason ki N ta kanta é mai di hip hop N ka ten ki poi nha kalsa li sin sin nen anda mo rapaz ta fase Pamodi idadi ka ta permiti-m pa N fase kel kusa li Mas nha rekadu N ta manda pa tudu argen Ken ki tene kurason xuxu pa linpa-l Kurason ta linpadu ku boa kantiga Ku un bon poizia, ku un olhar Na mansu mansu ki ta fase mininu bunitu Na dibagal ki ta andadu kaminhu lonji Na pasu-l baka na kurason di piskador. Konbersu sabi ta konbersadu, kel ke ka sabi ta murmuradu. Sinseru nau klaru disididu pa nunka mas. É prisizu ki ten pas na kurason di tudu omi, pon pa boka di tudu mininu, olhar franku i sinseru, menti suavi i trankuilu. É prisizu trabadja mundu di un otu manera. Na undi ki bu sta xintadu i bu pode muda mundu. Mundu é mas fasil muda-l ku inerjia di ki ku mo. Dexa bu kurason bati nas kalma, na son di nha múzika. Nunka ka bu skese ma mundu é fetu di kor di arku-íris, ma tanbe é fetu di branku, di pretu, di amarelu, di brumedju, di azul. Pur isu ki ten branku kabelu karapinha, pretu kabelu bedju, bedju kabelu negru, negru kabelu finu, finu kabelu finu. Nas kalmas, ka bu skese, sonbra non ten kor, sangi é brumedju, seja di Xina, di Cape Town, di Kabu Verdi, Zimbábue, Lesoto ou Burkina. Na mansu, nas kalma, serenu. Levanta di kama bu ora Surir ku un stranhu é remedi Orela di mar é sagradu Lua xeia é klareza Ken kanta os seus males spanta. Abo bu bu álbum Spiga dja ten serka dja ten 12 anu. Inda ka idadi sufisienti pa bu bota otu midju pa nase otu. N ka sabe pamó, ma mi é di kes poku kantador na mundu, artista moda nhos ta fla, ki argen spera nha disku duranti 10 anu. Mi N kumesa na 99 ki N lansa, ki foi nha primeru spetakulu na Sentru Kultural Fransês na Praia, na 99, 1999. Só na 2008, kuazi 10 anu, ki N grava nha primeru disku. 8 di 8 di 2008 N lansa nha primeru disku Dia di Lua Xeia i di Jogus Olínpiku di Pikin. I bu múzikas propaga tene se kel múzika Lua ki se ka maior ou múzika más kantadu na kriolu é sigundu dipôs di Sodadi. Kal ki é bu konpromisu ku Lua? Lua en si, mi N gosta di lua, más di ki gostu N ten un dipendénsia di lua. N ta meste lua pa N vive trankilu, N ta pirsigi lua desdi mininu. Dja gósi dja mésmu ki N ka djo pa séu N ta sabe undi ki lua sta i na ki fazi ki el sta. N ta xinti lua nova sen djobe na na telemóvel. Brsi N ta fla, N oxi é lua nova. N ta xinti na korpu, na nha riason, N ta rabida odju si pa ladu Farol ô pa Vulkon di Fogu, normalmenti, na entri Farol di Tarrafal i istremu di vulkon ki lua ta nova. Antigu Pensamentu foi bu primeru livru ki bu lansa na 2016. Di la pa li é talvês livru kriolu más vendidu na mundu. Kal ki é sentimentu ki es livru transmiti? Antigu Pensamentu é un livru ki traze-m txada di alegria. Primeru pamodi N ledu, pamodi dja N obida, ma komu fladu fla ka ta skrebedu, N ledu i N atxa sabi pamodi N ledu pamodi mi N kiria ta lé. Nton si algen lé, si algen lé-m dja N sa mi ata midita ku nhas kusas, N atxa-l sabi. I tudu ken ki lé-m ta da-m más ruspetu, más amizadi, ta ntende-m midjór. I tudu ken ki ta lé, nu ta sta ta orbita, ka si? Nu ta midita através di omésmu formatu di letura. Livru bendi, grasa a Deus, bendi sabi, bendi rabendi, N torna fase otu, N torna bendi, ata bendi manenti, kel-li é bon pamodi el ta djuda-m na kunpra kuzas ki N ta meste pa N pode skrebe, né? Tipu pa N xinta fartu i pa N tene lus, kasi, pa N sta, pa N tonha banhu. Enfin, e ta djuda, e ta djuda-nu. Ma tanbe pamodi N manda un rekadu, sima ta manda mininu pa da rekadu, ma mininu ka ta da rekadu dretu. Alvês nen algen grandi, ma livru ta da sima bu poi. Nton rekadu ntendedu, antigu pensamentu. Son sentimentu. Bo é más sábi ki prenda da mudjer. É ngrasadu modi sapoti mininu, dos ki mamel di sintanton. N kre konxe-b moda nha fema Entra na bo moda feribot na Porto Grande Txa-m susuraba un koza na ovidu El é so un sentimente puétiku. Ma el n'é koza di Jorge Humberto, sen bo Sonsente. Cabo Verde era apenas un país sen kara, sen susegu i sen morada, sen txolda, sen ramboia i sen pikapada. Kónde kes naviu tava tava txgá, era festa na morada, bronk vistidu di bronk, pretu vistidu di bronk, uns tinha kara pintóde, otus tinha kara di pau, adivinhá, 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 asertá. Nasê verde, kriá verde, konpróde pretu, botóde sinzentu. Karvô! Li nu ta entra na un problemátika na Kabu Verdi ki é ofisializason di kriolu. Justamenti pamodi nu ten kes variantis li na na kriolu, ki tanbe na otus lingua ki é ki ten ki é ofisializadu e ten kes variantis la. Mas li na Kabu Verdi kal ki é kal ki é difikuldadi na ofisializa kriolu i kal ki ta serba inpurtansia di ofisializason des lingua, si é inpurtanti? Na verdadi E n'é ka varianti, ka si? N'é ka varianti pamodi na Purtugal ka ten varianti, na Brazil ka ten varianti, mas i bu ta atxa un argen di Minas Gerais ku otu di Pernambuku ô di São Paulo ku ses konbersu tanbe ku ses muzikalidadi i sutaki diferenti. Bu ta atxa na na Minhu ô na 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 Purtugal insular, Madera ô na na Portu i Lisboa tanbe ku kes diferensa la. Kela izisti na tudu país di mundu. Un angulanu di di Kwanza Sul ku un angulanu di Cabinda tanbe ta ta papia propi purtuges un kusinha diferenti. Alves ate un dialetu ka si ki ta pertense a mesmu kumunidadi, ma di un ponta pa kel otu, moda argen di Ponta do Sol ku di Porto Novo. Ô nton, moda, pur izénplu, bu ta fla varianti di Somada i varianti di Tarrafal ô di Praia? Nau, ka si, é ka varianti. Má, un Xina la di Engenhu ku Gil Kiridu la di Fazenda, es ta papia-l sin-sin, Gil ta papia-l si meiu Praia si, má Xina e ta fla, N ta ka kola, i e ta fla kolona, ki é kes kola grandi, né, boia leti, enkuantu ki Gil ta fla-l, pode fla-l botija di leti i pode fla-l skola, enkuantu ki Xina pode fla katxor ô katxol, ma nu ta nu ta fla katxol na Tarafal, na Praia es ta fla katxor, nu ta fla txoti li, na Somada es ta fla txota. É ka varianti en si, ma é konformi algen ta ta disloka pa skerda ô pa ndreta, jetu, jenu, fetiu, toki, badju ta muda i nuansis linguistiku tanbe ta kontise. Ofisializason di kriolu, a el, odja, si un argen, pur izenplu, un argen ki ta fla ma e kontra ofisializason di kriolu, el, en primeru lugar, ka bu diskuti ku el, ka si? Pamodi e ka ten nuson di kuze ki a ta fla. Si bo e kauverdianu, bu ta fla ma ka ten nisidadi di ofisializa kriolu, e pamodi inda bu sta lonji, inda bu tene un kabesa un kusinha kolonizadu, ki é un kusinha normal pamó é un monti anu ta prende mésmu kusas. Anos nu ba skóla na kolonu. Un grandi parti di nos ditu pesoas formadu forma na kolonizador. Es, kuantu más nu papia ses língua, más sábi pa es. Kuantu más marka di ses es dexa li. Pur izénplu, rapara un kusa, aba ten un monti kusa li na Kau Verdi ki ata fladu ma é patrimóniu di Kau Verdi, má ka é. É patrimóniu di kolonizador. Ami N ta kre pa es rebenta ku el pa es bota-l moku na mar. Ka si? Ma kela ka ta fasedu, ma inda nu sta na nosentésa di di atxa ma sínbulus ki kolonizadoris uza pa koloniza-nu, ki inda es ta izibi, ate es ta finansia-nu pa nu inaltese kes óbra. É móda kes nuvéla ki ta fazedu na Brazil di skravatura. É ka prétu ki ta faze-l, é brazileru branku ki ta faze-l, pa e mostra kusé ki es fasenu i kusé ki Si nu ka ta kuradu, es ta torna fasenu. Ba ta ntende? Entendeu. É nos sentensa. E falando na kriolu, na, nesse novo livro, assim, pessoal, nós ta fala de Manual de Mulher, que março, esse mês li, ta, ta ser brotado na mundo, ta sai pa todo mundo fora, quem é que crê uh, conche-l e que crê ler, conche a história que está ali, uh, também está disponível na, na vários lugares pa adquiri. É mais un obra di Princesito y li na es livru uh, N odja un exprison la ki só na kriolu ki ten, brr. Aian, ten munti ki é só na kriolu. Yeah. Mora tanbe tan kalakatan, ki é, ki é un di kes expreson ki dja bu ben pô-l más universal através di vós di, di Mayra Andrade, certamente nhos konxe es múzika, Tan Kalakatan, é un spreson na kriolu y es tanbe é más un múzika di bo ki sa ta universaliza. Uh, kal, kal ki é inpurtánsia, ô mo ku ta odja bu, bus obras, inpurtánsia ke, ke ten pa ki, pa ki nos língua sa ta anda na mundu? Falandu di nos lingua anda na mundu, xa N pruveta pa manda un mensajen pa un kabuverdianu ki ki ta asumi publikamenti ma ka ten nisidadi di ofisializa kriolu i dja kustuma fla ma kriolu ka ta leva-nu pa ninhun lugar. Anos kriolu, lingua kriolu ka meste leva-nu pa ninhun lugar. Bom, lingua é ka barku nem ka avion, certo? Lingua é kultura di povu, anos katxupa ka ta lebanu pa ninhun lugar. I morna, morna em kriolu, é lebanu ou nau pa algun lugar. Ba ta ntende modi? Nton, N ta atxa ma é falta di miditason sobri kes kuza ki é di nos. Tan kalakatan é un sprison oriundu di ilha di Maio ki signifika baziu, sen nada. Na Santiagu nu ta fla tan, ma pesoal di Maio inda poi kalakatan, ou seja, absulutamenti baziu, tipu panela. Tan pode tene un kokorota, ma tan kela ka tan dja nen un furminga. Nton, Mayra mostra-m un vídiu di un índiu, un índiu fémia, ma nu ta fla li Tarrafal, pamodi si N fla índia ta sta mata di firia país. Ta kanta tan kela ka tan. Kasi, bu ke kusa matutal di noti, N fla, ah mundu, nha ginti. Índio ta kanta na na kiriolu. Undi é dueru tambi mos. Ma kiriolu fundi índio. Ma un odja-l ma un fika boka abertu, nu spera ki ora ki el ta mete kes kuza di índio ka mete dal ti kaba. N fla ma odja odja-l. Dipôs Mayra mostra-m otu, N ba ta odja rusus ki a ta kanta si. Agora ten un brazilera ki txoma Majur. Majur ten 1 metru 93 di argen stramadu. El é un argen stramadu y omi ku mudjer stramadu na un pesoa so. El ten 1 metru 93 ta kanta tan kala ta kanta sabi propi. Dja fla ma el kre grava-l, N fla ma N ta atxa di bon jetu, di bon agradu. Ka si? Ma ten lua. Ki a dia staba un amiga di nos li na Tarrafal, el mai é kre di Tunísia, pai é di Maroku, el ta vive na Israel. N odja un vídiu sel ke poi na internet ta kanta lua. Nu panha kustumason através di kel la e ben ben tera. Dipôs un el ta kanta tan kalakatan. Nton bu ta odja língua ta bai, língua kriolu ki ta fladu ma ka ta lebanu un kau ki ka ten ki ser, ma ta leba sin sinhor. Dipôs abo xinês ti oxi, rapara. Abo xinês ofisializa xinês, ma xinês ka ta leba-s pa nun lugar ses língua. Es ka pensa si, ka si? Abo língua ke pa leba-u nunka, o língua é pa no bega ku el. Bom, bom, li sta un entendimentu pa ken ki ta ntende. Mas kondu ta fla, Ê, nha povu, ten kusa ki N ka ta ntende. Ka Ami N sabe ka sabe si si mi mi ki ke wakan, wakan ô o se se stória stória ki ki sta mal mal kontadu. kontadu. Desdi kel tenpu ku skrebe es letra ti oji inda bu ka Ten resposta pa es entendimentu? No, resposta sempri foi kantu N atxa resposta ki N fasi kantiga. Kela ta txomadu pergunta di retórika, kes pergunta ku ta fasi ma é ka pa okudidu nau, ntende? Pa larga la pa algen matuta. Falando em música Cabo Verde dja nu pasa na várius jerasons i prinsisitu sempri valngore ou da voz pa kel ki é valor i pa manti kel isensia kabuverdiana. Mas oji nu sta ta vive un jerason novu, jerason tranka fulha. Kal ki é vizon ô ki kuzê ki Prinsesito ta fla sobri isu? Jerason ki sta gosi é jerason ki nos ki fase, nos ki produzi, ka si? Purtantu é nos fidju, pa rapaz ki ten nha idadi, é bus irmons ô primus. Ka si? Nes kazu, nhas subrinhus, é nos ki fase-s, nos ki orienta-s, nos ki mostra-s kes dizenhus animadus ki es ta odja, nos ki pô-s nuvéla brazileru tudu santu dia, na óra nobri, pa es odja dos ô tres pur dia. I é nos mê ki fla-s ma kriolu ka ta lebanu nun lugar, né? Ou seja, kel ki é di nos é ka mutu grandi kusa. Nos mê ki ta fla ma kutxipoi é ka múzika, pur izénplu, sô nos senténsa ki nu pasa pa nos jerason. Maior parti nu ka pode ten el diferenti. Abo djo kel koku ki nha ta bibi li, kel agu koku li. Es ta un kusinha salobra. Pamo ki es ta salobra? Kulpa é ka di koku. Kulpa é di nos omi ki ta panha ria na orela mar. Agu di mar ta infiltra, ta kanba rubera, ta strama ku agu doxi, koku ta konsumi. Kukeru e ta da agu si. Tantu ka pudi sa ta kre panha ria na bera mar, ma panha ria ten otus kauza. Panha ria é un konsikuensia. Ka si? Ka es pudi sa ta panha ria pa spera pa ten koku di agu dosi. Nton, un rapar ma ta fladu, nu ten ki iduka nos kriansa, nu ten ki iduka nos joven, pamodi nu ka ta iduka nos adultu? É moda, pur izenplu, ta fladu, dja N odja te kanpanha ta inxina mininus pikinoti, partikularmenti mininus femia. pa ka ba kasa di tal argen, i oxi es ta fla pa ka xinta riba di tiu, pa ka faze kes kuzas. Sta dretu, sta ben nxinadu. I nos omi, o kuze ki el ta nxinanu? Ka si? O ki nu odja un mininu pikinoti, ora ki kabesa di omi intentanu, mo ki nu ta reaji pa nu fla, nau, Kela e ta pasa pa kabesa di omi, pamodi omi é si ki fetu, ma é ka kusa ki ta fasedu. Ba ta ntende? Nos nu ten kuazi un rutina di imita kusas i nu ka ta kre matuta. I so nu fase algu diferenti, argen ta danu kutubelada, ta fla-nu ma nos é nosenti. Ba ta ntende? Nton, kel tal jerason ku a ta fla li, é nos ki provoka, nos tudu é kulpadu. E ta preokupa-u? E ta preokupa-m sin, konserteza. Klaru ki e ta preokupa-m, ate pamodi Ami ki ta tenta a nível muzikal fase sforsu pa N tra múzika ku kontiúdu ki N ta konsidera saudável, produtivu, ku ilimentus di iduka, ku di forma pedagójiku. Tudu nha múzika ten un mensajen, ma di gentis ta fla subjasenti, ne? E ten un, sa ta odja? Mi N ta da-u un pon, ma N ten kusa dentu del ki N da-u. Tipu N ten un grandi ramedi. Si bu djobe, pur izénplu, Tankalakatan. Tankalakatan é kuzê? Primeru N traze, N ta tenta traze termus pa ka móre, palavras ka konxedu. Sugundu, odja mo ki N ta fla, kantu N txega kasa N kon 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 kon, nada N ka atxa, so xá ku insensu. Kuzê ki xá ta signifika pa un ser umanu? Insensu. Kuzas banal ki ningen ka ta liga má ki ten inpurtánsia spiritual, fíziku grandi. Litratu ku gatu. Gatu ki é un limária finísimu, ki mi N ten un gosta txeu di el, é un limária ki ta kunpanha argen, ta djuda-u pa bu invita diprison, i si bu sta tristi el ta kore-u rabu, el ta xinta na boka si. Litratu, ou seja, kuza ki ka ta dadu inpurtánsia, má ken mi dera tinha más litratu di nha mai ou di nha avó ki N ka ten ninhun, bu ta ntende? Dipôs, bu spadja bu akakaka, bu disdangun bu apokan, má. Ok, N rapende. Ben, ma ben, ko bai na nha. Ka si pa no ten ki no bai kunpanheru. Kel tortu ki N fasi, N ta txapa fepu, ta fika bunitu sima nu staba ta fika ben. Ta pela armonia pamodi disintende é normal, ntende é mutu bon. I en termus di, di, pamodi N ta kridita ma tanbe havendo un Princezito ou havendo gerasons di Princezito ou pesoa ki ten mesmu ideolojia en termus muzikais, produzi i en termu di fazel torna masa sima kel ki sa ta kontise ku kel jerason ki nu sa ta odja oji e ten txeu propagu na mídia e ate eventus nu ta odja oji kartaz maioritariamenti é kes artistas ki sta la ki alvês si ba odja kontiúdu da múzika e ka ten valor idukativu na maioria dos kazu. Kal ki é responsabilidadi di prinsezito ou di pesoas ki ta akredita ma debe resgata u ki é tradisional, u ki é kultural ou ki é própriu li na Kabu Verdi? Anilton, ten algu ki N ta kustuma ta fla senpri na na kau pikinoti, nunka N ka ta fla-l dianti di kanbra ku mikrofoni, ka si? Ma N diskubri ma kel-li ma é ka dretu. Si N ta kridita na nha mensajen, na nha meditason, é pamodi N pode propala-l tanbe pa otu algen ntende. Pur izénplu, si djobe kal ki é maior, ki entidadi ki más ta kontribui pa pa Tarrafal ka avansa? Tudu algen sabe é kal, ka si? Si N fla pa labanta mô, tudu algen ta labanta mô. Bu ka meste nen fla. Ô seja, kel ki supostamenti podia djuda Tarrafal avansa, ta djuda-l stanka ô pa tras. Pode ser ki rapaz di otus zona ta atxa diferenti ô ta fla igual, ma N ka ta fla-u. Nton, ó ku djobe, kenha ki debeba, ken ki supostamenti debe kontribui pa dizenvolvimentu di kultura tradisional, ki debe stumula kriadoris ki ta fase, ki ta izersita nos identidadi, ki ta produzi-l, é kes ki más ta bai en kóntra. Pur izénplu, djobe vereadoris di kultura di Kámara Munisipal di Kabu Verdi. Es ki ta da maior azu a kes mininus ki ta faze kes múzika na kaza, na brinkadera, na konputador. Ses koléga ta panha ta pô na internet, komu mundu gosta di txokóta, ta faze txokóta, Es, en vez di fla, Nau, kel-la é ka é un kuza sériu, é un brinkadera di jóvens ô di adolesenti, es tanbê es ta toma-l asériu. Es ta pô-s na se kartás, es ta da kes pesoas inosenti, muitas vês, un grandi vizibilidadi na mídia, es ta da-s un grandi son, palku, iluminason i kaxê pa perpétua, pa izerse i pa propaga algu ki ka mutu bon, ki muitas vês por aí até é mídiu ki móda nu sabe. Mi, N ka ta kulpa kes inosenti, kes jóven ki ta faze-s, pamodi mi tanbê N podeba staba na ses lugar. Má, nos ki é pai ô mai, nos ki sta más maduru, nos ki podu na un kau pamodi atxadu ma nu ta ntende, nu debe fla, Spera si! Brinkadera é brinkadera, kusa sériu é kusa sériu. Ora para, djobe kuandu ki bu ta odja un Bob Mascarenhas na un festival. Ten más di 30 na Kau Verdi. Rui Cruz, Mário Lúcio y kantu Maruka Xika sta li ta seba mesma kuza ku el. Bino Barros, kantu Vadu staba bibu a mesma kuza ku el. Propi Orlando Pantera. Nton, Afinal, nu sta na bon kaminhu, nos trabadju é bon ô é mau? Pamodi kel ki é bon ta aplaudidu. Ami ti oxi ki N ba palku ningen ka zibia-m, ka fla-m pa N dixi. Nen mi, nen Máriu, nen kes rapás ki N da izénplu li. Má, pur izénplu, vereadoris di kultura i alguns prizidenti di kanbra ta fla, Nau, es jóven ka ta kurti-s. Sô ka si. Es jóven ka ta kurti. Aos jóven ka ta kurti tan kalakatan, ka ta kurti lua, ka ta kurti pilonkan, ka ta kurti dexa mininu brinka, Ilha di Santiagu. Afinal, é ken ki é bakan? Ô história ki sta mal kontadu. Oh no. Princesito, nu sta kuazi ta finda, mas inda uh, N kre pode desvendanu alguns di poemas ki sta li sen uh, resita un preferidu di bo. Manual di mudjer, xa N pruveta si bu tra-l anti livru sai, komu bu ta dexa txeu algen sabe kusas. E lansamentu di Manual di Mudjer ta kontise dia 6 di marsu na Biblioteka Nasional, na Praia. Un di kes aprizentadora di obra é Mana Guta, Augusto Teixeira, ki faze prefásiu. Un di kes algen ki ta ki ta sta la na kel tereru é prufesor Eleutério Afonso, ki faze berifikason di kel obra li. Kapa é di dos rapasinhu. El fla rapasinhu bo N ten idadi pa ser ses pai, ku tudu ruspetu. Tivi Lofi, li di Tarrafal, Armundu skritor Mário Lofi y Delson Martins, un joven jéniu di Ilha di Maio ki ta vive na Purtugal. Fotu da kapa, fotu di Dani Media, un futógrafu joven mutu bon, ma tanbe ken ki sta futugrafadu ka ta fika pa tras, aliás kel-li ki tudu valor di fotu. Pamodi dja N oia otus fotu di sel ma ka ta konpara ku kel-li. I prontu. Kenha ki faze konpozison di kel livru li más di 3 anu ta striba ku mi, infilismenti Dios toma-l. N ta rende-l nha tributu, N ta didika-l es livru, ki é Elias Borges, jóven di Txonbon ki móre subitamenti, móre di rapenti. N ta didika nha livru pa el, pa se família. I nha ruspetu, N sai ma undi ki es sta, ma nisgentis ta fla, N ta spera ma undi ki es sta, ma e ta xinti filis ku óbra ki e partisipa nel. Manual di Mudjer. N ta didika-l pa Edson Dani, Zezé di Nha Rinalda i Fefe di Kalbisera. Ki N furta padás di strofi di ses múzika pa N po kel kusa li más riku. Banhu Maria. Tudu dia ki Nhordes po na krus, E ta toma banhu na fin di dia. Tudu dia ki N maxi bibu, N sinta N spera pa tardi. Si kanbar di sol é kusa d'odja, banhu Maria é kusa-l kume. Tuadja branku, sabon azul, redja brumedju, xinelu bedju. Seti kor prindadu na korda, na boka di pregador di po. Seda, mursa, sitin. Ta trabesa kintal di li pa la es noti undi es ta durmi kinti. Tudu dia ki N maxi bibu, N sinta N spera pa tardi. Si kanbar di sol é kusa d'odja, kantar di maré é kusa d'obi. E ta toma banhu na mei di kintal sima baleia na mei di mar. O ke ta laba bibiron di karni, e ta kanta, e ta kanta sabi. Ora ma ma é pekadu, ma Joana fla ma e ka gosta. E ta panha redi, e trabesa na kosta. E ferga konformi dentu labada, e torna tra mas un kantiga si. Mundu é largu mas é ben fetu, mar é fundu mar é salgadu, séu é altu mas é glória. E ta abri redi e fasi sulada, e pega kada ponta na un mo, bu ta kuda, e ata mara koxa, e sirijal na kau di da ku tornu, skuma ta fitxa na meiu di mundu, e botal dos litru di agu fresku, kada un na un bindi prindadu. E arma tremi xan das kaldera skuma spanta loloaxu. E ta nkrisa odju na séu e kanta, Nhos da-m txabeta, nhos da-m txabeta, nhos da-m txabeta. Ami N ta fla, Ah, kanadja! El ku katxupa mi ku jintor, el ku mel mi ku kuskus, el ku farelu mi ku katxas, agu na labada kobi ta seka. Sol sta kuazi ta kanba, Maria sta kuazi ta kaba, ma na maré ke ta laba mundu e ta kanta, e ta kanta maguadu. Oh, dja N ten idadi, xinti sabi, sabi ti ki ta mata-m, oi, sabi tari tari tiri. Interesanti, interesanti mesmu. N gosta. Uh, oh, ki rangana ba nha tera, nho dexa-m bai. Ti mori si N ka pode ba nha tera, nhos djuda-m bai. Kel-li pa mi é maior konpozison fetu. Pa un kauberdianu. N gosta di kel múzika li bastanti. Pamodi ku gosta di kel múzika li bastanti? Pamodi mi dja N Nhu fla-nu klaru. Pamodi N stive fora di Cabo Verde, nton é un sensason di kre volta pa tera é grandi. I N kre aproveita es momentu pa fla, pa bu abrasa, pa bu manda un mensajen pa tudu kes kauverdianu ki sta na diáspora. Kuzê ki bu ta fla-s? Bon, kenha ki ka sta na si tera, sta na si tera mesmu, sta na tera. Ma ken ki sta lonji di si biku, di si gran di katxupa, di si kotxipó, di si morna, di si batuku, di si talaia, ken ki sta lonji di si farinha di pau, di si gemada, ken ki sta lonji di si konbersu sabi na lingua di tera, N ta manda un abrasu profundu i sinseru. Po na masu ka ten noti ka ta maxi. Ka skese ma sol ki kanba oxi ta nasi manhan. Sertu! Koraju, disfruta di ke kusa sabi ki ten na ke kona pundi ku sta. I o ki nu nkontra, nu da kunpanheru un abrasu. Exatamente. Kuse ki nu podia perguntau ki nu ka perguntau ou kuse ki ta kre fla li ki bu ka fla inda? Mi sempri N ta gosta di papia kusas ki faze-m ben, ki ta ta apruvetan, ki N ta atxa ma ta apruveta otu algen. N ta gosta di flaba jovens ki ta ki ta ki sta na musika ki gosta, pa es pidi-nu opinion, ka si. Oji en dia bu ta atxa kontaktu algen na redi sosial, ka si. Bu ta indaga, bu ta pergunta, nu ta partilha. N kre tanbe fazeba un, dja N prometi N ta konsigi faze-l, atende guvernu di Kau Verdi i un X musika pa distribui joven. Sima Xina ta da aros pa distribui ku Japon, N ta da musika. Grasa a Deus, Deus da-m N tene. Abo ten rapaz ki ta da dinheru, ami N ka ten dinheru pa N da, ka si? Ten rapaz ki ta da i karu, otu ta da bola, otu ta da ekipamentu, ami N ta da kel ki N ten, ami N ten musika, Deus da-m. N ten un kantu gabeta di musika, N ta da. N ta da pa nha ben tanbe pa es pode kanta kusa ki ki N obi, N ka ta runha rostu, ka si? Pamo lenbra ma musika é mau ramedi, si e pasa prazu ku toma-l e ta fase-u mal, si u toma ki pasa dozi, mas pior inda, si u toma-s kontra, mas rabes. I musika ta alimenta alma di un povu. Es tu é joven tu ku munti inosentesa, mas ka sabi ma kel joven anti di sai pa bureza mi obi un musika ki ta fla-l, Oxi bebe ti manxi, sta ta rabenta kel-li kel-la, nos inka tene tanta parodia ki ta ku kel-la, kel-li ku kel-la ku mas jelu. Nton bo ta obi-l ku sai. Ka si? Ami, kantu mui pul N vera ta fla, Já N kre vive juntu ma nha povu, dansa kola, bate pé na txon, la tudu koza é más sabi, tudu koza é más dosi, la é un sabura. N tinha 10 anu ki Ba ta odja, N fla, ih, dja odja-l. Ka si? Pur isu ki nu ten un prinsesita ki nu ten oji. Ami é kel ki N obi, kel ki N fladu i kel ki N lé. Ami N tivi anu, un anu N larga skola N lé so lé. N xinti skola ta da-m atrazu na vida. N fla skola mi nau. N larga skola N lé, filismenti. Ma skola bu ta nxinadu kel ki sta na prugrama. Lé é modi ku ta faze jinástika. Bo ka ta faze jinástika pa bo, bo ten ki faze bu jinástika. Nton N lé kel ki N mesteba, grasas a Deus sirbi-m sabi, ma mi N kria ser pueta. Nton N ten ki lé puema. Dja odja-l? Exatamente. Sol, nton li sin. Prinsesito, sertamenti pode ten más kuriosidadi à volta del ki bu pode dexa na kumentáriu. I Prinsesito, é sénpri gratifikanti sta di bu ladu i obi-u. Oji primeru vez ki nu sta frenti kâmara ta dialoga, mas N ta adimira sénpri sta na bu ladu na kafé, la na Rosa, ta obi bus próza i ta inspira-m txeu tanbê. La na Rosa ta obi nhas proza. Ah é? Eu vou te... Então despidi de pessoas lá no fla-s. Ya, alvês nu sta na Rosa ta obi nha proza, ma mesmu tempu nu ta sta djuntu ku Mário Lof Barbosa. Yeah. Alvês nu ta kre toma un xá di babosa, mas nsinanu ma kela ka ta da, nu ta toma di ortolon, ma kela tanbe é bon. Sera nu gana ba txonbon, nu ta txiga la, nu ta fika nas kalmas. Alvês si ten mongolon, nu ta djuda-l ku txutxaron. Bom, kel é só pa dizafia rapaz di freestyle. Obrigadu Nilton Levy pa pa es momentu impresionanti ki ta fika na stória, kel-li dja sta filmadu dja, si ka straga el ta sai na mundu, el ta fika nas nuvens i nu ta odja-l di li 100 anu, N ta kore-l pa tras pa N ben odja kel-li pa raporta kantu N sta más fresku, más novu. Deus da-u bida ku saúdi, mante ta fase kel ki otu algen ka ta konsigi fase. I N ta apruveta pa konvida mundu, ó ki krê distranka, ó ki krê distresa, Si krê ivita kes kuza ki el ta fase algen mal, sta ben. Nhos ta ben Tarafal. Ali ten tudu kuza ki un ser umanu ta meste. pa vive nas calmas. Agradecido. One love. Foi bom, príncipe. Obrigado.